duklang. Ilitum Jaipong ahavar aphan, ilitum aphan sang akejoi nangronpi ke ilitum lahai development kalilang ma? Son thakthak si ilitum non sitame ladak ta deng-etlo, deng-et mane ke lake buivekpo, lapen te laso aphi Thankri Rongpi to kopilo ho, Maibrik, la sitame ilitum buiponpo tovar ke. Te son thakthak si neli bujong damji, non alangli Bey Sangho arong ke development ahin kechengsi lo BJP pen ke. Tovar ke-ikpo ke latum arong henlo kebui chenglo, kedong long chenglo. Te lahai development kali ma? Lapen te chenglo, non open stage, haladak hill along ilitum apharman kematha ilitum kachinghon ai VDC chairman akai Keron Tokbi kematha pen dak non open stage kimbomlo. Ilitum lahai development kali ma? Ladak a-Karbi atum lun kan nangnelo ma? Chepate nangnelo ma ilitum apharman? Dak chepate pen dak Charli Rehasor pen dak thekdet pen lote ilitum dunlongji KCS along hala Taralangso. Te lahai ke ilitum ove aphan kematha kali ma? Development ahin, development ahin. Lasi non si kimbomlang, rangbomlang, klemponbomlang. Nelitum ke ington ta ingtonte, lasi lason nelitum aphan nangkekoipon ke nelitum dak Doprong a-Karbi, mate dak Langhin Doprong a-BJP atum ke kroi thekthe. Pen lahai ke amo kevangve alam, mane nohok lele alam si ladak arat aphan kepamanghupon pusi nelitum jongponji. Lasi don atum, media akorte atum, nanglitum aphan choro parpiklo, nanglitum, nelitum nangchohang pen, nelitum nangchopha pen, nanglitum nangkehumri thekpo, lasi lason kali puji pu, neli kepuji pu ke. Nanglitum vanglo, kurvangthulo, sitame la alangli lason nangkejongdun abang ke nelitum ke kroi thekthe. Lasi lason abang. Lang kethe apot ke nangtum BJP angbong si cheron chedak lapu lang kejongpon, ko-an ahoklo? Konatsi keron kejong mati. Non lahai alam sitame nelitum party alam thakthepin, mane lapu pine pine mathathepin si kanglum vekvek ahem si nelitum humri pensi kanglum vekvek ahem si non piponlo mati. Lasi lahai ke amo kevangve nai alam. Pini nanglitum aphan chopha ateng pen hala press abitung atum aphan sitame nanglitum la-an apor nangchipipon apot nanglitum aphan ta suri suri akachoro pi pajir-iklo. Lasi pini bangso press meet aphan nangkok alamthe ke lapulo. Nelitum pini kachetong bangso press meet along, amei along kachetong, neli pen ke Langhin Mondol General Secretary lo, akhai Bidya Sing Ingti lo, lapen te pu neli RA alangli Jaipong LAMPS a chairman akhai Hemari Teron lo, pu neli RV alangli mane Langhin Mondol along treasurer lo Samsing Rongpi, lapen te pu nelitum klemrapet damrapet angton pen kethan un-elo PS a committee atum anta nelitum pini press meet along chetongrapet. Pini nanglitum aphan nangchophapon alamthe ke lapulo. Patumi het jong Langhin constituency kaparlo Jaipong havar along APHLC abitung pen dak awareness nangkebi ajai mek along nelitum aphan puthot mei jutdet pen nelitum la BJP asong aphan akhai mane amen ta neli taram pondetpo, akhai Soren Bey alangli nelitum aphan kalili kalanglang BJP asong aphan nangsorsa mane development konatlo pusi nelitum aphan nangkarju Jaipong Salabor ahavar aphan. Seta non het jong nelitum keklempon kedampon ketheklongpon put tangte nelitum kachinghon ai VDC chairman sitame bor-i ponbom. Kabor-i alamthe ma ketheklongpon alam ma ke lalo Jaipong pen, Jaipong abojar pen Kamsing Timung arong sitame non tender call-etlo, tender mari-etlo, lapen te mane non abang kagos potro asabo mane kelele chet dolang, laso aputhaksi klempon pader chetlo sitame labang ke klemvekpo, te lahai ke development kali ma don atum? La anchot ta kalilang, non nelitum la Roi Pharkong, Rong Pharkong, mane Borsing Hanse along sitame Karbi medium, la sitame building construction, la sitame nelitum dengpon duklang. Ilitum Jaipong ahavar aphan, ilitum aphan sang akejoi nangronpi ke ilitum lahai development kalilang ma? Son thakthaksi ilitum non sitame ladak ta deng-etlo, deng-et mane ke lake buivekpo, lapen te laso aphi Thankri Rongpi to kopilo ho, Maibrik, la sitame ilitum buiponpo tovar ke. Te son thakthaksi neli bujong damji, Non alangli Bey Sangho arong ke development ahin kechengsi lo BJP pen ke. Tovar ki-ikpo ke latum arong henlo keboi chenglo, kedong long chenglo. Te lahai development kalima. Lapen te chenglo non open stage haladak hill along ilitum apharman kematha ilitum kachinghon ai VDC chairman akai Keron Tokbi kematha pen dak non open stage kimbomlo. Ilitum lahai development kalima. Ladak a-Karbi atum lun kan nangnelo ma, chepate nangnelo ma ilitum apharman. Dak chepate pen dak charli rehasor pen dak thekdet pen lote ilitum dunlongji KCS along hala Taralangso. Te lahai ke ilitum ove aphan kematha kalima. Development ahin, development ahin. Lasi nonsi kimbomlang, rangbomlang, klemponbomlang. Nelitum ke ington ta ingtonte, lasi lason nelitum aphan nangkekoipon ke nelitum dak Doprong a-Karbi, mate dak Langhin Doprong a-BJP atum ke kroi thekthe. Pen lahai ke amo kevangve alam, mane nohok lele alamsi ladak arat aphan kepamanghupon pusi nelitum jongponji. Lasi don atum media akorte atum nanglitum aphan choro parpiklo, nanglitum nelitum nangchohang pen, nelitum nangchopha pen nanglitum nangkahumri thekpo. Lasi lason kali puji pu neli kepuji pu ke. Nanglitum vanglo kurvangthulo, sitame la alangli lason nangkejongdun abang ke nelitum ke kroi thekthe. Lasi lason abang. Lang kethe apot ke nangtum BJP angbongsi cheron chedak lapu lang kejongpon ko-an ahoklo. Konatsi keron kejong mati. Non lahai alam sitame nelitum party alam thakthepin, mane lapu pine pine mathathepinsi kanglum vekvek ahemsi nelitum humri pensi kanglum vekvek ahemsi non piponlo mati. Lasi lahai ke amo kevangve nai alam. Nelitum BJP keklem kedam abangphu bangphi atum aphan ning kangsam pen pini nelitum Jaipong ahavar arat atum sitame alanglitum ning kangsam pen nangdengpon pen nelitum along nangchingbedun laplo. Lapen non nangkeleji tarik 29 arni mass joining along sitame ongdung APHLC asongjapo asongjapi klembangphu bangphi do-an sitame nelitum along BJP klembang alongsi alanglitum ta nangchingbedun lappo. Lapente dak ke nelitum ke Jaipong Selabor arlok ke nelitum ke APHLC masi 100% nil pusi nelitum ke mathadamlo, mate hokponlo. Lasi alangli Suren Bey aphan ta nelitum rat pensi alangliphan condemn lo, mate alangliphan ningje nangkoklo, alangliphan lamvoi nelitum pi nangkoklo, athe alangli kenangjepon angkur kave alamsi rat atum aphan than pachobai ponbom, non rat atumsi alangtum aphan ke bisar ponpo.